Jesuh nih zei ti? Mi fapa dah ti lo zei ti? Aho hmanh vancung an phan rih lo. Abraham zong a phan lo, paradis ai din. Ka chimmi ṭha tein ngai u. Cawnpiaknak information tam tuk na hmuh lai. Back to the Bible. Jesuh nih zei ti? Mi fapa dah ti lo? Ahohmanh Pathian umnak vancung ah an phan lo i keimah lawnglawng hi vancung in a rami ka si. Vancung kong ka hngalh ti. Hallelujah. Pathian kong ka hngalh ti. Zei ruangah dah ka hngalh? A pawng te ah ka ṭhu peng le ka pa si. Pathian min thang rak si ko seh. Mi fapa dah ti lo si lo ma ahohmanh vancung i a kaimi an um bal lo e. Paradis le vancung zong kan thleidan thiam lo cu. Mah cu bak cun Nicodemus nih cun Pathian sin a rami a si ti cu pei a hngalh fam le a fuh fam cu. Nangmah hi Pathian thlahmi na si lo ahcun si lo ma? Na tuahmi hmelchunhnak an tuah kho lai lo ti cu pei a rak chim cang cu. Cu bak cun Jesuh nih zeiti Nicodemus nih ai fian din phung ka chim cang lai ti hrat ai ngai lo. Hleilinak rel si. Ready, one, two, three, go. Moses nih darrul kha theseram lakah a tar bantuk khan mi fapa zong hi tar a si ve lai. Za seh. Hallelujah. Khat hrat ngai lo. Nicodemus nih Moses kong thei maw? Theih dih. Cucaah Jesuh nih ai fian ding in chimh timh cang. Hrin ṭhan cu mu a ti le aw ti le Moses nih a van ti ahcun zei e kha ka theih phun te cu kha si lo ma? Moses cu a chuah zong ka theih i zei a thi zong ka theih i a tuanbia vialte ka hngalh dih ti. Moses le hrin ṭhan ai pehtlaih ahcun hrin ṭhan kai fiang ve lai ti. Hallelujah. Jesuh ṭha tuk ee. Thaizan ah ka chim lai. Nicodemus phungbia thiam pa he an i tong le Moses hmang in a hrin ṭhanter si lo maw? Misual nuva panga neimi he an i tong le thaizan ah ka chim te lai. Ai fian ding in ai phuang. Kan fian tawk te ding ai phuangtu Pathian si. Min thiang thangṭhat siseh. Moses nih a van ti bak le zeiti darul kha these ram lakah a tar bantuk khan mi fapa zong hi tar a si ve lai. Ka zulul o. Cucaah cun amah a zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei lai. Hallelujah. Nicodemus hrin ṭhan hin a khuaruah har hlah si lo ma? Moses nih rul cuk hma a tuarmi damnak dingah ho tar ti? Dar rul a tar. Hrin ṭhan cu mah hi a si. Na chawnh cuahmah mi pa hi Pathian nih vailam ah a tar ve lai. Amah a zummi paoh cu zungzal nunnak an nei lai. Hallelujah. Cucu hrin ṭhan a si ti. Zei ruangah dah Jesuh nih rul ai tahchun? Adam i rul hrin kan sinak ai hrawm lai. Hallelujah. Rul sinak an pei thi lai cu tu hi. Adam le Jesuh hmanthlaknak kong hna tu chun ah ka chim i caan sau tuk caah ka lan colh lai. Ka duh tukmi te cang 16nak kha cu kan rel ti lai lo. Ka zul lo cang 17nak kha kan ila kan rel lai. One, two, three, go. Zeicahtiah cun Pathian nih a Fapa cu vulei cungah hin vulei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo, vulei khamhtu si awkah pei a run thlah cu. Hallelujah! Jesuh nih a Fapa hi Pathian nih zei a thlah lo ti? Vulei sual phawtu dingah a thlah lo, thiamcotu dingah a thlah. Vulei sual phawtu dingah a ka thlah lo, vulei mi khamhtu dingah. Khamh ti cu zei? Si ning kel ah siter ṭha. Cucaah thluachuah kan i pek tikah zei kan ti? Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le Ṭha. Pakhatnak vel ka van chim ta lai. Vel ti cu zei? Grace. Grace ti sullam cu zei? Vel. Khat hate mu vel ti ka tawi te ka chim lai tial u. Vel ti cu zei dah si ti cun kan phu kan tawk lo dirhmun ah kan si lo ning in a kan siter. Zeidang siter lai? Kan si lo ning in a kan siter lai. Misual kha zei kan ti lai? Miding. Mifel lo kha? Mifel. Mi thianghlim lo kha? Mi thianghlim a kan ti lai. Khoika? Jesuh ah.